Khulumkha joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel, tini bo haino hai norokni bagwi nangkukma kokrok tubui phaikha. Norok o video no puilani simi paithak jora nainani bagwi chaitokdi tei video no skip rok khlai tai rwbaijadi. Tei tongno norok o channel no subscribe khlaikho hinkhe ba norok kisa subscribe khai rwbaijadi tei video no naithok hinkhe ba like kaisa rwui rwdi. Hinkhe phaidi tinini o video ni topic ni bwkhago thanglaiano. Ang tini norokni bagwi o video twi phaimani hinkhe omo se salnwi satam lai thangkha norok khwnabai khwna tei nubo nukbai khwna social media o khoroksa Rajendra Jamatia hinwi chini ha bubagrano jatrepot hinwi khuk sitra bai ekdom bono sejamani tei hamya kokrok samani chini bubagrani against o norok jotono khwnabai khwna. Hinkhe o kokrokno no kisisa ang sanani bagwi tini o video twi phaimani se. Kok khe omo se chini bororok political o habwi thangkha hinkhe, haikhe ba rajniti bisingo habwi thangkha hinkhe, nijini buma haikhe ba buphano phano siniya wngwi thanglaio, hai diba? Political jokhon tei yaphao naharkha hinkhe no nijini takhuk haikhe ba nijini asol buma buphano phano siniya wngwi thango. Omo wngkha chini Tiprasa bosongni bisingo. Alka bosongni bisingo omo hairok wda wnglai, sosoklai, omorokno ang sanani thangya. Phiyaba chini Tiprasa bosongni bisingo hinkhe jokhon tei political hapharo yapri seka hinkhe no, hapkha hinkhe no nijini asol malik haikhe ba nijini nokphangno siniya wngwi thango. Thik omo haino tini chini takhuk Rajendra Jamatia bo tini chini royal family 184 jonani bisingni chini paithakni chini bubagra bono se tini siniya haikhe ba tini sinini da tong, sinini da tong, tini norok bo khwnabai khwna, nukbai khwna social media o phaiwi bwswk bono khuk sitra tei bono bengai siri khaiwi, jatrepot rok saui tini bono kwbangmano kok sai tongmani no norok bo nukbai khwna. Hwnkhe obono chini bororok jotoni slai prithibi o chini bororokno jotoni slai uansukna rwngya na, hai diba, tei tongna bo rwngya gwjana. Tini naidi, bo khoroksa jesa political phano khaimano, hai diba, kwchak, kuphur, kosom, kwkhwrang, kormo, jesa phano nwng khaidi kok kwrwi. Phiyaba tini nijini buphano, omo hai khe siniya wngwi tini jatrepot kok sai tongmani abo belai kheno chaya. Chini Tiprasarok omoni bagwino satokjakma bo thakya, bui bai kasukjakma bo thakya, tei bui bai sak nangya khlaijakma bo thakya. Ani uansukmani hinkhe nwng jesa phano khaidi, hai diba, kuphur phano khaidi, kwchak phano khaidi, kosom phano khaidi, kwkhwrang phano khaidi, konomo phano khaidi. Phiyaba chwng Tiprasa kiching le chwng kok baksa tonglaina nango, kok thansa tonglaina nango. Phiyaba chini Tiprasarokni bisingo hinkhe ang omo hai khaio hinkhe no abo phaisinai, kebono phano siniya wngsinai, nijini buphayungno bo siniliya, nijini ahanokjwkno phano siniliya, nijini kaka batija tei kwrwikha abo siniliya. Ang khaio, ang kosom khaio, ang kormo khaio, aphuru khe bo tongsinai obo hai khe, obo hai khe. Phiyaba alka bosongni bisingo chwng cherwi naikha hinkhe omo hai amswk wnglaimarok kwrwi. Borok nukhung kaisa-o no tini kosom bo khaio, kormo khai wnglai tongo. Ha, nokla kaisa ono borok dalepot tini niti khlailai tongo. Phiyaba chini Tiprasa rok hai tini borokni bisingo omo hai wngya. Aboni bagwino borokni elaka rogo, ha, borokni bobishoto nahar naikha hinkhe omoni bagwino bongni elaka rok chwngsacha wngo, bongni bobishot rok develop wngo, tei bongni future life rok teibo sakao kasai thango. Phiyaba chini borok rok, chini Tiprasa muya chanai, chakhwi chanai rok hinkhe chwng takhuk bai takhukno sinilai wnglai thango, ha, bukhuk bai bukhukno sinilai wng thango. Aphuru khai mwsa hai wnglai sinai, singho hai wnglai sinai, abo tei sailab kwrwi. Hwnkhe obono ang tini o kokrokno twino tini kisa sanani bagwi o video twi ma phaikha. Chini takhuk Rajendra Jamatia hinmani. Bo tamo khlai tong ba tamo khlaiya, ang abono mention khlainani bagwi thangya. Kok kwrwi jesa phano khaidi, ha, jesa phano himwi tongdi. Phiyaba tini chini hani bubagrano le bahai khe omo hai hinwi khuk sidra bai tini jatra pot hinwi thokai tatal bat pat hinwi bahai sai tongkha ba. Abo belai kheno chaya, belai kheno abo ekdom ek number chaya ma kwlaio. Hai diba, nwng jesa phano khai tongdi, phiyaba nwng khoroksa Tiprasa ya diba? Ha, nwng kaisa Tiprasani bosongni bwle, angbo Tiprasa, Tiprasani bosongno tini. Hwnkhe bahai khe le nwng kormo khaio hwnwi, kuphur khaio hwnwi nwng tini bahai khe le tini nwng hani bubagrano phano sini liya ba? Do kok kwrwi, bo je tabuk jeta chini Tiprasa rokno rinani hinwi bo jeta samung khlai tongmani, bo jeta himwi tongmani, do abo phatsa maya phano wngkha na, hai diba? Abo uansuk naikhe hinkhe chwng sai mano, chwng jesani yakni manwino chwng manani hinkhe abo aswk phatsa maya hai diba, abo kisa wait ma khainai, kisa ma naisinglainai, tei tamo khai hamnai ba bo bai khe chwng taisa khlailainai, omo hairok chwng buidik bibechona rok kok chaplai mano. Phiyaba chini borok rok hinkhe phungsaino mana bo muchunglaio, ha, daktino nukna bo nailaio, omo hai chini Tiprasa rok hinkhe bwkha bara daktino manwi chatharnani muchungo, bohogo daswknani muchungo. Hwnkhe aboni bagwino chwng omo hai tini kereng murung wnglai tongo. Bobo ang ahai, bobo irai, bobo yang thangkha, bobo yang thangkha, bobo yang thangkha, bobo yang saka kakha. Omo hai mangno chini borok rok wnglai tongo tabuk. Hwnkhe omoni bagwino chwng sanphuru bo chwng doi rijak wng tongo. Tamoni bagwi hinkhe chwng Tiprasa dopha se tini thansa wngwi ekta lamao chwng himlai maya hinkhe tini char bupra wnglai tongkha. Yang masa, yang masa, uyang masa, ayang saka masa wng tongkha hinkhe bahai khe le chwng jukti, bahai khe le chini thani o phan kwrak nai ba. Hwnkhe oboni bagwino tini kuchuk sakani borok rok bo chwngno thwng tongo, cheklegwi tongo. Ha, jemon amingsa sinjono cheklekma hai tini cheklekwi tongo oboni bagwino. Chwng thansa kwrwi, chwng kok baksa kwrwi, chwng kaisa lama twibo himlaimung kwrwi, jotono jan lama ja wnglai tongkha tini. Ang bo mwtwi khlai mano. Tei khoroksa bo sai tongkha, ang se mwtwi khlai mano. Tei khoroksa sai tongkha, ang se khlai mano. Omo hai kwbangma chini Tiprasani bisingo omo hai wnglai tongmani bisingtwino tini chini samung chwng manya wngwi tongo, chwng tini omo hai khe thwngjagwi tongo, tei chwng tini bui bai teibo obehela khaijagwi tongo. Tamni hinba chini bisingo chwng thansa kwrwi, chwng kaisa lama twi himlaimani kwrwi. Oboni bagwi se chwng tini omo hai jwngjalo kwlai tongo, tei chini manthairok bebakno chwng manya wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino ang tini paithago o video through tei sana muchungo. Chini manthaino chwng manani hinkhe, chini sanmungno chwng yaphao tubunani hinkhe, chwng lama kaisa twino himlaina nangnai. Ha, char bubra twi yang masa, yang masa, uyang masa, saka masa, omo hai khe himlai tongkha hinkhe, jibono phano chini sanmung tei chini naimung abo man glak. Thwiyasakno sandi, thwiyasakno maya wng thanai, tei chini Tiprasa rok thwiyasakno satokjagwi thanai, tei birman bo manwi tongsinai, tei alka bosongni borok rok bai bo chwng bisima o lathi rijak mangno tongnai. Tamoni bagwi chwng kha siya, chwng kok baksa kwrwi. Ha, yapri thansa kwrwi tei lama kaisa twi himlaimung kwrwi tei himna bo nailaiya, kok bo khwnalaiya. Musuk bedam hai wnglai tongo, suchul sachal, suchul sachal, suchu sachal wngwi. Oboni bagwino tini chini Tiprasarok tamo wngwi aswk birman manwi tong ba tamo wngwi satokjagwi tong hinwi chini bwkhao jora jorao question phaio, hai diba? Phiyaba chwng Tiprasarok kaisa lama twi himlaiya wngmani karonwi phan baksa kwrwini bagwi tini sana thang phano chwng rijakya. Chini bisingo se phan kwrwi hinkhe kereng murung lai tongo, hinkhe ba bahai khe le chwng manai ba? Chwng jotono ekdom thumsa khai, jotono srapsa khai tini chwng yapri selaikha hinkhe, sanlaikha hinkhe chini o sanmung, chini o naimung daktino success wngnai tei daktino chini yaphao bo phai sokpainai. Chwng manya wng tongmani, chwng sojai rijak wng tongmani, chini bisingo phan nukya bai, chini bisingo ekdom thansa khom khom kwrwi wngma bai tini o rinairokbo chwngno tini kiriya, borok thwngwi tongo tei chekhuwa pan batpari tini chini sakao omo hai khe khlai tongo. Bujikha? Aboni bagwino chwng chini sanmungno manani hinkhe, chini naimungno chwng yaphao tunani hinkhe, chwng jotono lama kaisa twi himlana nangnai. Char buprao tini ayang masa, ayang masa bwsai tong hinkhe, chwng jibono phano chini sanmung je thwiyasak san thangmano abo masi maya, masi maya. Obono no ang sai rikha tini. Hingkai omswk nong situng tinini video. Norok hoito o video ni bisingtwi thaisa thainwi rok bujima rok tongkha hingke norok o video ni comment box o comment khainani ta pokbaijadi. Tei haino hai norok bai kwtal video o malai phinai. Jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi. Tiprasa ayuk lokthung, jotono no khulum baikha.